Ternyata yang salah itu kita di Morse code-nya. Selama ini aku mendengarkan beberapa Morse code yang salah. Jadi aku langsung bergegas kembali ke Game Room C. Di Game Room C kan ini kayak Morse code gitu. Jadi Naras yang translatannya nggak salah. Ternyata yang salah itu kita di Morse code-nya. Kan kita bingung. Akhirnya untung saya waktu itu ke Game Room C, coba dengerin part itu lagi. Pas udah tukaran sama Bernard, ternyata dia udah menyelesaikan semua Morse code-nya. Artinya dia udah dengerin dan dia juga udah tulisin semuanya. Dan bagian aku ya tinggal translatein aja.